Teman-teman, nih si rudal mau atraksi dari kursi ke lantai. Gimana menurut kalian? Apa terbalik atau masih berdiri seperti ini? Nah, coba kita langsung aja atraksi. Kalau menurut Kak Ron sih nggak bakalan terbalik. Oke, langsung kita coba. Rudal anjay, terbalik teman-teman, tapi masih bisa berdiri lagi. Oke, nanti kita atraksi selanjutnya yang bakalan lebih ekstrim.